manyambuik tahun baru Muharram. Tahun Hijriah lah namonyo, nan kito sambuik malam kini. Niniak mamak kunjuangan salam, ibu bapo samo dicinto, sambah jo simpuah manjalani. Jawi-jawi jorongnyo ampek, kito di jorong tangah padang. Mangaji adaik jo sarak malam kini. Jo salam sambah ambo angkek, kato kok ado banan sumbang, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adaik, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamukasuik, malantiang maadang tampuak, jaleh ka buah alamatnyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah naknyo jatuah, aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab kito baru basuo, kok basuo iko lah baru. Sabab di hadapan panguruih musajik awak, Buya Sakar Soib, di hadapan niniak mamak awak di nagari, Buya Angku Datuak Rajo Nan Putiah. Angku Datuak Rajo Nan Putiah, di hadapan niniak mamak basamo, alim ulama cadiak pandai, tuanku, apak jorong, wali nagari, di hadapan bundo kanduang. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awal mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kalam Ilahi, pituah adaik, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang lenggoan, bao manurun ka sabaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Niniak mamak basamo, pangurus, kamanakan, ambo carito singkek se, sabab ambo lah mintak izin ka Buya Sakar Soib. Ambo ndak bisa mangecek di bawah tangah 2 jam, Buya. Itu akan mambuek kapalo ambo sakik pulang. Jadi, labiah tangah 2 jam ambo sasuai. Hah? Iyo, rancak bajajaleh. Sini tolong. Alhamdulillah, samo kito batandiang bato. Nan ma nan dahulu pulang? Apokoh ambo ka dijadian tonggak di siko atau dijadian urang gilo? Hah? Kalau ambo asik mangecek, awak pulang sorang-sorang, tantu ambo mangecek sorang lai. Ah, urang mangecek surang, sia urangnyo. Ah, tu aja jadian ambo urang gilo. Tabanglah alang ari patang, tabang manyisi-nyisi awan. Muluik tadorong pintu utang, badoso indak disampaikan. Lah, janji tu ah. Ah. Ambo lahia tanggal 18 Agus tahun 49. Ambo urang Kubu. Nan jinaknyo Kubu Karambia. Kalau nan lia lah ka Jambi kian. Ambo Kubu nan jinak. Marantau ka Padang tanggal 8 bulan Januari tahun 67. Indak baliah rantau sampai kini. Jo laka-laka ambo japuik ka kampuang untuak batanak di Padang. Nah, sikola sampai kelas 6 sekolah rakyat indak berijazah. Tapi ambo ndak tahu kekuasaan Tuhan, Baliau batua-batua sangaik pangasiah jo panyayang. Lah labiah 20 tahun ambo maaja di Unand, alun lo bisa urang mamparantian. Nan ka mangganti pun alun nampak lai. Fakultas Ilmu Budaya, jurusan Minangkabau, Salapan mato palajaran ambo aja satahun, duo semester, satahun-satahun tu salapan mato palajaran. Alhamdulillah. Pernah ka Amerika maaja di pasca sarjana di kampus nomor 3 terbaik dunia di Hawaii University. Ndak ado S1 mahasiswa ambo doh. Alhamdulillah. Memperkenalkan Minangkabau terhadap lapan negara Eropa Timur. Ambo lah sampai ka Bosnia, ka Kroasia, ka Serbia, Prijepolje, Azerbaijan, ka Asia Center, ka Turki, lah pai juo ambo. Jadi lah panjang parjalanan ka Amerika, ambo lai. Kalau ka Malaysia ndak bisa dietong. Ka Jepang ambo malah barandai bahasa Jepang. Kalau taragak generasi muda manonton randai berbahasa Inggris, caliak randai Hawaii, ado tigo produksinya. Ambo gurunyo, ambo penulis naskahnyo, ambo pengarang naskahnyo. Jadi agak banyak karajo saketek. Main film lah labiah 20 judul. Film ambo nan terakhir tenggelamnya kapal Van der Wijck. Kalau lai nonton nan Mamak Ayati nan kurang aja tu, ambo urang. Bantuak buruak, potongan cangok, langkah baserak, manih tadorong ka nan lain. Kalau basanduang lah Pol 9, ado anggota ambo siko ciek si Al, kini antah di ma, kabanyo lah jadi tabib be, ya. Wakatunyo sekolah di Padang, lah jadi pak mbah dukun. Nah, tu, tadi lah mau minta nomor kontak baliau, alun dapek lai. Lah pasai mau mancaliak HP, kironyo alun jo tibo dah. Lah, itu antaran kato nan sangenek tu sajo, punyo anak ampek, urang rumah urang Batipuah juo, tigo padusi, ciek jantan. Nan tuo sakali padusi, dapek minantu bagido putiah nan tinggi. Karano anak ambo karajo di kedutaan dulu, di lua nagari se, dapek lo pacar urang Inggris. Alah 3 minggu ambo salat istikharah jo induaknyo, itu jo jalannyo, akhirnyo manikahan. Ado dek tinggi dek putiah, ambo tambah jo bagindo di muko. Itulah gala minantu. Bagindo putiah nan tinggi. Nah, iyo tu, iko itu carito artinyo, kito buliah beko bertanya jawab. Asal soal adaik Minang, jan dipateh-pateh batanyo. Buliah tunjuak se tangan, sadang mangecek ambo ko, ado nan taraso, angkek tangan. Nunjuak buliah tanyo. Awak bebas. Asal soal adaik, kito diberi kebebasan malam kini. Tapi sabalun diagiah kebebasan, ambo ingin manyampaikan pasan. Lai buliah? Adaik awak ampek. Ko salah satu pasan nan ingin ambo sampaikan. Adaik nan sabana adaik, adaik nan taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikkan. Lah, kalau iko ko tapaliaro, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, salasai. Kalau iko tapaliaro, kaluak paku kacang balimbiang, salasai. Tapi kini batambah pasan dari staf gubernur, kebetulan ambo juo duduak di gubernuran sabagai tim ahli nan mambidangi adaik basandi, syarak-syarak basandi Kitabullah. Lah, kalau salah lai ka namuah maubah bisuak. Kalau lai bisa dirubah tu lain lah. Lah, adaik sabana adaik malakek kapado Al-Quran. Nan sabananyo duo, adaik nan sabana adaik tu ayat Tuhan. Kawiyah dengan kauniyah. Kawiyah, kauniyah. Banamonyo ayat Tuhan. Beko padalam jo buya awak. Adaik nan taradaik, iko bahagian dari alam takambang jadi guru. Kauniyah tadi. Adaik api mambaka, adaik batanak ka pariuak, adaik manggoreng ka kuali, nan alamnyo sajo tarjadinyo. Nah, adaik nan diadaik, adaik istiadaik dalam adaik nagari urang jawi-jawi, urang Kicileh sato makai. Dalam adaik nagari urang Batu Bajanjang, Urang Jajawi, nagari Jajawi sato bapakai. Itu kalompoknyo adaik nan diadaikan. Ko ambo ingin mambuek ati amak-amak ko agak sakik saketek tu, gaberang ka ambo. Tapi lapehnyo rancak ko. Lapeh rancak. Adaik istiadaik tarjadi pinang-maminang antaro batu bajanjang jo jawi-jawi. Kecek urang jawi-jawi, kalau maminang bisuak ka batu bajanjang, kecek urang batu bajanjang ka urang jawi-jawi, kalau maminang bisuak tolong bao iko, bao iko, bao iko, bao iko. Ndak baa doh, tapi kalau lah tarjadi parkawinan manampuah bisuak bao iko, bao iko, bao iko. Iyo bitu ndak? Itu kalompoknyo kalompok adaik istiadaik. Sabab nan salamo ko mambaco, so pandai tu nyo, yakin bana batua. Nama nan kalompok kama, kalompok kamanyo ndak jaleh doh. Tamasuak mambali kacang, itu jatuahnyo ka adaik istiadaik. Awak dari suatu suduik, kalau dahulu bajalan kaki, sandang goni, ado sukatan dalamnyo, urang mambangkik kacang, ka bajua kacang, Mak, iyo ka bajua matah. Apolah bali, Mak, ndak baa doh, bara sutan bali? 18 ribu sasukek. Apo iyo manjua 18 ribu? Tapi ma sukatan pambali di sutan? Wah, nyo hadiah sukatan dek urang nan mambali kacang. Dek amak nan punyo kacang, nyo isi sukatan panuah-panuah. Kalau manyukek kacang kan balanjuang, Bang. Yo. Nyo ambiak sukatannyo dalam sumpiknyo, nyo salin, kironyo balabiah sagitu ah. Ndak bisa doh, Sutan. Kalau jo sukatan Sutan, ambo manjua 20. Nan 18 tu itu sukatannyo. Lah, kesepakatan awak duo balah pihak, kesepakatan jorong jo jorong, kesepakatan nagari jo nagari, kesepakatan kito jo urang lain, itu kalompoknyo adaik istiadaik. Tamasuak pakai baju mutama silek. Lai tahu mutama silek? Remaja masjid lah baraja mutama silek. Idgham mutama silek. Apabila bertemu dua huruf makhraj satu, sifatnya satu, dimasukkan yang satu kepada yang lain. Contohnya, wa minan nas. Ilang nun nan ciek kapado nun nan ciek lai.